Ine yankhani za masewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. Mpulogalamu ya lero wandijoyina Williams Gondwa, komanso ndili ndi Innocent Lembani. Nkhani zikuluzikulu zimene tikuwunikira lero: Blantyre Derby kunalibe chigoli china chilichonse, koma ndalama zokwana 56 million kwacha zidapezeka pa geti. Malifali ali pa chiopsezo kwambiri chifukwa zimene zidachitika msabatayi pa masewero ena awiri. Mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers pa masewero ake apabwalo la Civo mu mzinda wa Lilongwe ndi timu ya Chitipa adathamangira mgraundi kusonyeza kusakhutira ndi mmene oyimbira adagwirira ntchito pa tsikuli, ndipo adatetezedwa mkulu ameneyu De Jong ndi achitetezo a timu ya Silver Strikers komanso osewera ena. Pamene ku Mzuzu pa masewero a Ekwendeni Hammers komanso timu ya Blue Eagles tapambana timu ya Ekwendeni 1-0, adachitira mtopola oyimbira anyamata a timu ya Blue Eagles posakhutira ndi ziganizo zina zimene oyimbirawo amachita ndi Rose Zimba amene amayimbira masewero amenewa. Kodi osewerawa amayenera kutero? Nanga oyimbirawa kodi chifukwa chani akumakhala pa limelight nthawi zonse? Zinthu zikusolo patapati. Patrick Mabedi akuyembekezeka kunyamuka mdziko muno kupita ku COSAFA ndi anyamata ake, koma walangizidwatu kunena kuti kuno ligi kumudzi siyima. Kodi nkhani imeneyi itha motani? Coach player Peter Forte alolalole akanakane kumandi wa Times Group. Mpulogalamu iyi ndi kubweranso kwa mzanga Williams Gondwa amene patakapati pa miyezi 6 kudalibe. Ndiyeno ndakhala ndikuchita programu imeneyi, tidzichita molandirana. Sabata ino ndili nanu, sabata yamawa mzanga yabwerapo, choncho mpakana tizigwira ntchito motero. Ndakondwa nanu kuti inuyo muli pomwepo. Ndiye kuyamba kwake phiri ndimaganiza kuti tiyambe motero. Timaganiza kunena kuti no, nkhani yayikulu ndiyokhuza Blantyre Derby monga unakambira. Mwina Innocent, tinaonera Blantyre Derby imene masewero amakhalira fa. Akamati Blantyre Derby timayembekeza kuti no, ndi masewero akulu, dziko limakhala chete kuti no, ku Blantyre kukuchitika chani. Wanderers 0, Nyasa Big Bullets 0. Display ya matimu awiri amenewa unayiona bwanji aloweruka? Mighty Wanderers ndimene imaoneka kuti inabwera kwambiri kuyambira mchigawo choyamba mpaka kumapeto, komano Bullets mwina zimaoneka kuti zimavuta technically, mwina amenenso coach analowesera osewera komanso mwina amasewerera. Wanderers imaoneka kukhala yoyamba pa mpira, Bullets inavutika kwambiri kuchokera pa midfield kukafika kusogolo, kumbuyo amakwanisa ndithu kubwera kupanga defend. That's why mwina tikhoza kukamba ku 90 minutes Wanderers yasewera bwino koma sinapeze chigoli, foti Bullets inali bwino kwambiri kumbuyo. Anazayambisako first half, central defense unazayamba John Langes komanso Okum, amaoneka kuti anthu aja amagwirizana kwambiri. Mbali munso amatha kuseka Nyamata Gomezani Chidwa komanso Ali Kilungu kwinaku, so anaseka. Komano kubwera pa midfield kukafika kusogolo Wanderers imavutika, makamaka Bullets imavutika kwambiri. Wanderers inali bwino pena paliponse, mwina finishing ndimene imavuta fuka kangapo konse akanika ndithu kuti ayiphe Bullets. Tikhupa mwinanso kulikonse kumwe kuli osapotera Wanderers ndikukhumudwa kwambiri chifukwa mwina ndi chance chokhacho chimene anakhala nacho kuti akhoza kuigonjetsa Bullets, kuyipanikiza zigawo zonse ziwiri. Peter, Blantyre Derby, Wanderers 0, Bullets 0, koma monga ukambira Innocent akuti inali ngati ino one sided. Wanderers imene ikuyenera kuti kudandaula chinavuta pata Wanderers kuti apange penetrate, apange kuphwasula defense ya Bullets, fo inaone kuti Bullets inali ngati makeshift, sinali Bullets imene timayidziwa nthawi zonse. Poyamba tinene kuti tikagwiritsa ntchito mawu onena kuti maserowo anali ambali imodzi, one sided kwambiri, ndekuti mwina tikhala ngati kuti pena pake tikulumphaka chilungamo pang'ono, chifukwa pali ma mphindi zina zimene Bullets inaopseza kwambiri. Ndikumbukira kanthawi kena kamene Sambani anahedera kawiri konse, first half, second half, chikanatha kukhala chigoli koma ngoti mwina mpira unapita pambali pang'ono. Komanso pali bullet limene linaphulitsidwa ndi Antony Mfune mpaka na anachotsa Chaziya pa line, atachita kukhala pansi ndikuchotsa ndi mutu head mpira unati ukanangoti wampitirira Chaziya, Bullets kanatha, so mpira ukanatha kupita mbali ina iliyonse. Koma Wanderers were tipped to win that game. Adasewera bwino, amasunga mpira paphazi, amapatsirana bwino, akafika mu final third, mu 18 yard area ya Bullets, kuti tsono malowa oyenerera aja ndi awa, malo achiyembekezo, phulitsani bullet lilowe njengunje. Menyani Bullet zinjenje, menyani Bullet pano phuma. Ampinganjira, bodi ya Wanderers, osewera Wanderers, masapota a Wanderers akuyenera kukhala okhumudwa kwambiri, chifukwa nthawi imene mkango unanyowa yonera kuti uwunde wazizidwa. Inakhala ngati yagona pang'ono Bullets. Kugona kwakukulu kumene, baba. Osatiso pang'ono. Ayi, inagona nthawi imene Bullets inaphwiketsetsa mwina pa masewero 10 amene matimu akumana, chifukwa the past 11 games Bullets yawina ka 4, ma draw ka 6, Wanderers yawina kamodzi. Ma derby 11 amene amenyedwa, Wanderers ili kudziwa chipambano kamodzi kokha, Bullets ka 4. Imene ili mbiri yoyipa ku timu ngati Wanderers. Mbiri yosakhala bwino, mbiri imene amayenera kuyisintha. Mwayi osintha mbiri unapezeka apa pamene Bullets osewera 6 kulibe, ali ku garaja akudwala. Clyde Sineje, probably the best center back m'Malawi muno, kunalibe. Mike Nkwate kunalibe. So you are talking of anyamata odalirika ku Bullets kunalibe, 6 anali ovulala. Now Wanderers amayenera kuti pangati take advantage akuvulala kwa anyamata amenewa. Chachiwiri, Bullets yo yalowa inde, mwana wa mkango ndi mkango yemwe, koma inaoneka kuti Bullets ya Loweruka inali Bullets ya wedewede, yoweyeseka, yosalimba, yosapereka chiyembekezo. Kulankhula kwa Kalisto Pasuwa atatha masewero, ananena kuti, ine ndipo ndimankonda mphunzitsi ameneyi kwambiri, ni munthu wokonda chilungamo kwambiri, mwina dzina lakenso lidalembedwa kale m'buku la moyo, sanama. Akuluakulu, lero zandivuta, anyamata anga they were second on the ball, a Wanderers amenya bwino, atisewera, akanatha kundipweteka zigoli zochuluka. Tibwerera ku nyumba tikakonze mavuto amene tikukumana nawo. Sitili timu imene tidali chaka chatha. Adalankhula motero Pasuwa. Koma Wanderers idalephera kuchita izi. Innocent, pamene tinali ndi Blantyre derby, tinalinso ndi Silver Strikers ndi Chitipa, kunalibenso chigoli china chilichonse. In fact, pakadali pano kuti Silver Strikers pa 11 games ili 25 points, FCB Nyasa Big Bullets ili 22 points, Mighty Wanderers ili 19 points. Mpikisano wa TNM Super League tinene kuti wafika pa chindeinde. Yeah, tikhoza kamba kuti apa wayamba kufika apo ndithu, chifukwa mwina timayembekezera kuti Silver ikhalanso kuti yapambana masewero ake, kusewera pa home ground. Chitipa inali koyenda, koma zaoneka kuti Silverso yavutika kwambiri mpaka yakanika kupeza chigoli pa khomo, zimene zikungoneseratu kuti padakali pano contention idakalipo ndipo matimu atatu awati sachoseretu, chifukwa umene Wanderers yabwereranso derby itakhala kuti yapitiriza kupanga zimene jamwina kukonza just finishing, kuti osewera awo azikhala anjala ndithu akafika mu final third muja, ndikhulupirira zikhoza kuwathandiza, chifukwa kuti uone Silver Strikers ikanakhala kuti yapambana apapa ikanasigula gap ya 6 kapena 5 points, komano yakanika. Apapa gap ndi 3 points, matimu onse atatu ukaona bwinobwino ndi 3 points imene ili game imodzi. So the next week ndoti timu imodzi ikungopunthwa, ina ndikuchita bwino, nkhani ikhala kuti yasintha. So mpira amene ukuyendera pano pa ligi ya chaka chino si ndiyosapanganika, sizili monga mwakale kuti amwina Chitipa amene yapita kukakumana ndi Silver pa khomo, Silver yawina kale, zimene zisinachitika. Mwina anakambanso nzanga 40 kuti kumeneko kunachitika ziwiri zitatu, mwina anthu amayembekezeranso zambiri a Silver kuti tigolesa zigoli zambiri. Peter, McDonald Nginde Mtetemera, ukaonetsetsa matimu akuluakulu onse amene wasewera nawo wabako 7 points. Waisintha motani Chitipa United? Poyamba tinene kuti amene amayembekezera kunena kuti Silver iwina ndi Chitipa chifukwa choti ili pakhomo amalakwitsa. Chachiwiri, ndimafuna nene kuti wafunsa kunena kuti kodi ligi yafikapo ni mmene matimu ayimira 25 points, 22, wina 19, yafikapo? Ligi sinafikepo, chifukwa poti ineyo ndiyambe kuona kuti kodi ligi itafika motani, Kusamira kuti. Kusamira kuti, ndidikirira kaye mwina magemu aja akatsala mwina 67, komanso Silver itayamba kuyenda kuchokera pa bwalo lawo la Bingu ku Lilongwe ndi kumapita kuti inapita kukasewera ku Chitipa ndi Chitipa, inapita kukasewera ndi Wanderers pa Kamuzu Stadium, inakakumana ndi Bullets pa Kamuzu Stadium, inapita koyenda, ndidziwa, chifukwa Silver is the only side imene yasewera masewero ambiri pa khomo kulekana ndi matimu onse atatu. Wanderers yasewera pa khomo 7 games from 11 pa khomo, I mean 6 games. Silver yasewera 7 games from 11 games zimene yasewera pa khomo, kusonyeza kuti yasewera masewero ochuluka kuposa Bullets, kuposa Wanderers. Iyambe kuyenda ndiye tiione, koma panopo ni mmene ligi ikuyendera, patatha masewero 11, wina aliyense olo mwana wakhanda akhoza kunena kuti timu ya mphamvu mu ligi imene yaonetsa kuti ili mphamvu ndi Silver kuposa Bullets, kuposa Wanderers. Chifukwa chani? Wachitipayi adampanga suffocate wa Wanderers pakwawo kwambiri, kuntsekera mulumu, kutseka maglasi ndi kumukomola mmenemo, kutengamo 3 points. Adamtengera wa Bullets pakwawo, kuntsekera mu 1 meter room, kutseka maglasi kuti iweyo ndiye komokeramo muno, ndi kumpanga attack kuyambira pagolo pake mpaka nakuvomera kuti Bullets pali Bullets paja bambo. Kunena kuti mpira wati oyimbira wati nakuti pyo pyo pyo. Nkumabwerera. Kumabwera kuti yachinyidwa. Iwe ugaza kuti mpira wako unali wotani? Now Makituno Tinginde Ntetemera, mwandifunsa kuti kodi Nginde wasintha motani timuyi? Waisintha bwanji? Akulu, ine ndimanena kuti lero ndikakhala kuti ndili ndi udindo ku FAM, under 23 kapena under 20, ndikanayipereka kwa munthu uja. Munthu uja amadziwa ntchito. Munthu, akulu, squad yachitipa kuti muitenge muyike apo, ndalamazo kuti tiagulise mmodzimmodzi kapena kuwafunsa kuti munthu agula kuti, olo achimwene 10 miliyoni kwa chasiku wana. Chitipa ili imalowetsa anyamata 11 ngati timu ina iliyonse, koma uteri kuti anyamata 8 ma anyamata 11 umo 8 amasewera Northern Region Football Association League yasimama, ndi amusimama kuchoka musimama direct. Iweyo ndiuze kuti mene alili Pasuwa uja, mene alili Mark Harrison, mene alili De Jong, kumuuza kuti uli ndi awa amumpira wa ligi ya ahumbawa, awawa ndi amene akubwera, ndiye tikugulira atatu okha experience, mmodzi yonso ndi wangongole sogula. Akanalola. Innocent, tikaona zotsatira za masewero a kumathero a sabata imeneyi, Dedza Dynamos imakumana ndi timu ya Mafco, yapambana Dedza Dynamos 2-1. Civo imakumana ndi timu ya Bangwe All Stars, yapambana Civo 2-1. Kunali Tigers ndi Kamuzu Barracks ku Chiwembe, yapambana Kamuzu Barracks 1-0. Ikwendeni yagonjetsa timu ya Blue Eagles 1-0. Loweruka kunali Silver Strikers ndi Chitipa, kunalibe chigoli china chilichonse. Red Lions kugonjetsa Karonga United 2-1. Mighty Wanderers kulephera ndi Nyasa Big Bullets 0-0. Moyale kugonjetsa Extreme 2-0. Zikuona kuti no, Extreme zikuvuta. Tayiona Dedza yukhala ngati yayi yauka kwa kufa ndithu, zikuyendako bwino. Timalize botani nkhani zokhuza TNM Super League tisanapite ku nkhani ina? Ya, matimu angapo aoneka kuti ayambano kuzindikira kuti akuyenera kupanga chani. Ina imodzi mwa iyo ndi KB imenenso yagonjetsa Tigers ku away. I think Moyale yawinanso pa home. Red Lions yazindikiranso kuti ikuyeneka kuyenda mtunda wotani, yawinanso kugonjetsa Karonga 2-1 pa home. So utha kuona kuti matimu ena agalamuka kutulo limene ali nalo, ngati matimu a Red Lions amene sanayambe bwino. KB so pakati zimavuta, koma panopa ikuoneka kuti yabwera mu form, cause kuchoka ku Lilongwe kubwera Blantyre uno zagonjetsa Tigers, zikuonesa kuti nawonso abwera. Tigers inayesesa kumbali yawo kuti nayonso mwina ibwere m'masewero amenewa, koma ndikhulupirira kuti KB yapambana. Dedzaso yachita chimozimozi. So as we are talking kuti panopa zikuonesa kuti ligi sikuti yafikapo, koma kumene ikupita ikhala yovuta kwambiri, chifukwa aliyense wayamba kuzindikira kuti panopa tikuyeneka tizipezere malo. Ngati zingativuto mu top 3 muchi, at least mu top 8 tipezeke mukuti mina tisewere makapu. Ndinene kuti matimu a Red Lions, Bangwe All Stars, Extreme FC, padakali pano ndi mmene ligi yayambira, ndi amene akuoneka kuti they are the weakest teams, including Red Lions. They have to improve after 11 games. Awa ndi makandidate amene Ni makandidate amene lero latanena kuti ligi ikutha in the next 3 weeks, awawa ndi amene akanganirane kutuluka. Tigers, I have watched it on several occasions, singatuluke mu ligi. Singatuluke. Tigers, olo zinthu zitavuta, Tigers singatuluke. Koma Bangwe ndi timu imene imaoneka ngati kuti ibwera ilimba, koma ikutaya mapoints kwambiri. Red Lions sindinafike poivomereza, though ikuoneka kuti ndi an improved side kubwera kwa coach Franco Ndawa, koma kuchinya Karonga, ineyobe sindinganene kuti yabwera, chifukwa Karonga patakali pano, the past three games, ndi timu imene aliyesa kungoimenya. Ngati ufuna mapoints, pita ukasewere ndi Karonga. Chimenyerereni ndi Wanderers, ingoti pho kuimenya. Kunapita kwina kumpoto konko, akayimenyera pakhomo pompo. Yabwera kuno ndi kumenyedwa ndi Red Lions. So Karonga, kuchinya kwa Karonga, sindinganene kuti ayi, Red Lions imepa chulu panopo yabwera. Red Lions ndi one of the candidate wa matimu amene akuvutikabe mu league. They have to improve, just like Bangwe komanso Extreme FC. Kumaliza kwake mwina timalize motero: title contention, still matimu a Silver Strikers, Bullets, Wanderers, they're still there in there. Amene anene anzanga poyamba a 25 points, 3 behind Bullets, 3 above Bullets. Sinda kuti kumanena kuti zili bwanji pamenepo. Adzakumana ndi Bullets, adzakumana ndi Wanderers, adzakumana ndi Tigers pakhomo pa Tigers. Zinthu suku zoti zinthu zakhala motani. So atatuwa akupikisanabe, koma kumusiku makandidate ndi awawa ngati sasintha. Nkutheka kuti mukungoti joina kumene, mukuonerayi ndi Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Tikabwera kopumulira, tizakhala tikuwunikira ndandanda wa anyamata amene akupita ku COSAFA, komanso bungwe la oyimbira kudandaula kuti mareferees akuchitidwa nkhanza pa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Khalani pomwepo. Tikulandireni ku gawo lachiwiri limenenso ndilomaliza la program imene ya Sports Arena. Ndinakamba tisanapite ku break, Peter, Kunena kuti Flames ikunyamuka kupita ku South Africa ku mpikisano wa COSAFA. Ukuyembekeza masewero otani a COSAFA, Peter? Ndi zomvetsa chisoni kuti timu iyi ikunyamuka koma kuli mpungwepungwe kunoko ku nyumba, chifukwa chonena kuti Sulom yanena poyera. Khangati Sulom ndi FAM pakhangati. Chotsani mawu kuti kukhala ngatiwo, nenani chilungamo bwinobwino, kukhala ngati muchotse. Ndikukhangati. Kukhala ngati iyayi, mawu amene wachoke. Kukhangati udya mabodza. Mungonena chilungamo. Kuti pali chinkulirano. Pali kukula mtima pa kusalolerana pakati pa mbali ziwiri. FAM ndi Sulom. Mbali ziwiri. Kuja kwa lero. One, it is correct kunena kuti COSAFA doesn't fall under FIFA calendar, samaipanga recognize. It's just a regional tournament yaing'ono kwambiri. It's not World Cup, it's not AFCON, ndi kakang'ono. Now samayenera kuyima masewero a muligi, koma mpirawu osewerawa ku COSAFA kuja amene kuti akaonekereko, akakaonekera ma agent amakaona. So matimu akapanga cling to their clean players, star players, kuno kuja kutigulisa anyamata. Anyamata ngati sitigulisa, national team ikwera ngati anyamata sakhala exposed. Two, kodi apapa ndale zimene zikumenyedwazi zikamapitirira chonchi, wina achoke kunoko akanena kuti chabwino, mwina Ambuye andidalitsa, ndili ku FAM, iweyo nodzidzayesedwa ano ndi Sulom nena kuti ayi, panopo sitikupanga release anyamata pa FAM wants results. Malawi ngati dziko likufuna zotsatira. They can't accept boma latulutsa ndalama millions kupereka ku FAM, timu ipita South Africa ingoyenda ngati tourist. No, we need results against Zambia, yatichinya kwambiri. We need results, at least team ikafika finals kutenga chikho kapena kutuluka final. Now ngati makochi atangobwesa ndale apapa zonena kuti ayi, wangayu ali ndi malungo sakupita, uyu ncholinga choti adzitumikira ligi imene sikuyima kuno mudzi. Yoti national team Mukazi kuti national team ikafoka. National team izikhala bwino. National team ikhala bwino. Pa national team tiyembekeze kuti ikachita bwino. Fa tikumva kuti ayi, atatu osewera atatu okha ndamene akuyenda kuchoka ku malabu, ndi tikayona Bullets kakuli ma over kandi 6 players, 7 players, Silver Strikers kuli over 4 players, chimodzimodzi Wanderers, and awawa ndi matimu amenenso akupikisana mu ligi. Ma title contenders. Ma title contenders. Serious title contenders for that matter. Serious ones. Danger, ndikukhulupirira kuti ndale zachuluka kwambiri, mwina amene kakukambirana kayi poyamba zisanafike apapa, chifukwa mmene ligi ilili kuno kumuzi, munenenso kuti mufuna mutenge mwina osewera atatu, tikuziwa ma player amene angatenge. Olo nditakhala kuti kochi ndineyo sindingalowa. For sure Lanjesi Nkhoma is in there. You see? Palibepo, mulibe Lanjesi Nkhoma chapita, Blessings Mbokera mulibemo. Ali Frank Willard for sure he will make the squad ngati anapita ku Mozambique. Mozambique. He will make the squad. You think iweyo uli pasuwa ulola Silver Strikers imene lili muja Idana? Achosere Idana, achosere Idana pa, achosere Majeso Patrick pa Majeso. Achosere Patrick Majeso pa, achosere Chikondi Kamanga pa, De Jong alola? Nixon Ginimbi Mwase. Achoke. You think De Jong alola kuti tiyeni basi, kapita ni South Africa, kakwere ndege? Mene anagwirira Clever Mkungula. Kwambiri. Blantyre Derby. Blantyre Derby muja unene kuti antenga and likely is the guy amene mwina akakhala pa golo. Chabwino, Innocent, Tinene kuti zikupita kuti zinthu. Francis amatero zoti nomuna tikusala ndi 5 minutes kuti tifike kumapeto kwa program yathu ya Sports Arena, koma marifari akudandaula. Tinaona sabata yathayi coach wa Silver Strikers funa kapanga confront rifari amayimbira game yawo ndi Chitipa. Sunday lomweli ndiye kunaligwiragwira pa Mzuzu Stadium. Rose Zimba akangati anayenda champion ndithu. Zikupereka picture yotani ku Elite League? Danger, pali zinthu zingapo mwina zimene zikuchitika kwa anzathu amene amayimbira masewero ampira amiyendo. Marifari sakutha ntchito? Yeah, pali zinthu ziwiri zimene Kapena tite kamene ndikulakwitsa kapena? Yeah, pali zinthu ziwiri zimene zimafuna Tikanena kuti kuyankhula. marifari, it is a general statement, we should not generalize it. Oyimbira ena Ena. ntchito imawavuta. Imawavuta. And izi simisejenso kapena kunyozetsa anzathu. Oyimbira ena ntchito imawatani, imawavuta, and chimene chimapweteka nchonena kuti ligi pamene yafika apa, ena amadziwira kuti ife sitingawine ligi. Ligi akukanganirana anthu matimu atatu, ena akufuna top 8, adye ndalama za Airtel top Za 8. Airtel. Ena akukana relegation. So wina aliyense olondokana relegation, wa top 8, wa top 3, amafuna zotsatira. Sono lifali ubwere udzathandizire timu ina kupeza result, ipambane, uganiza kuti Ndinakudula, Innocent. Yeah, ndimafuna ndiyankhule kuti of course ndaona kuti mavideo tina ta Silver Strikers, koma kwambiri mwina ndipanga focus ma game amene ndaonera kuyambira ya Saturday ya Bullets ndi Wanderers komanso ya Tigers ndi KB. Mwina game ya Saturday referee amaoneka kuti sanali in control of the game, mwina amazadikiranso ziganizo zina kuchokera kwa linesman komanso osewera aja. Panali ma incidents angapo amene ngati referee amene kandithu kulamulira game, osewera ukangana, akungoyang'ana malo momwe apasa makhazi kuti mwina make osewera aja apange control mpira. You see, coming ku game ya Tigers ndi KB, taonapo ndithu zinthu zingapo mwina zosiyanisa. Mwinaso inangochitika kuti mwina ndi matimu oti mmene ayankhulira Peter kuti sali mu top 3 muja, koma ikanakhalanso mwina inakenso kanachitika zinthu zingapo. Fata taonapo ndithu ma incidents Penalty angapo. appeal, a clear penalty appeal. Mike Ntonyo anakalawira mpira zoonekeratu. Referee akutenga mutu wake, akuyang'ana pansi. Sana Offside, akumuyimbira offside, munthu sali pa offside position, wafika mu 18, akusolola chiboda kuti amenye bullet, mbendera, offside. Offside apapa ili pati? So some of these things zikachitika, anthu ena, mpira is full of emotions, umatha kupanga react, amapanishidwa kapena kulandira zilango ndi ma officials kapena osewera. In I don't like zimene anachita anyamata a Blue Eagles ndi Ekwendeni. You can't go and sound a referee, kumpanga manhandle chonchicha. Osewera ntchito yawo ndi kusewera mpira pa ground. You don't go and confront. And the leadership ya KB abwere poyera I mean, tusa Blue statement ya Blue Eagles, awapange anyamatawa, awadzudzule, apange caution kuti this must stop. Simungawalekerere osewera azipanga zinthu zachibwana It is ngati these are unacceptable players, in the they are game of not football. referees. Coach wa Silver Strikers ndizovuta kumweruza mmene ndikuganizirani fa coach uja. One, munati mumfunse inuyo kuti munati mumuyimbe mulandu, muyimba mulandu onena kuti anatani? Coach sanamenye munthu, koma analowa ground. Komano 40 even Premier League maonera a DStv Premiership South Africa, ama coach uthamanga ukapanga confront referee. I will give you a video. If you can Google it now, ndikuionetsa. Of course, Jose Mourinho amapita mpaka na chipumi chake ichi chonchi kukwiya. That has happened, iwe. That is a game of emotions, danger. Ndi chimozimozi commentary jefe tikamapanga, imakoma mpira kwamayenda bwino, chikuyifuna kubwera, you raise up your tempo, ndi umamva kukoma mpira uli down. So niye ujaso mpira afuna malizatsi, akumva kuti ku Blantyre ku derby ya timu ina iliyonse ichinya uyu, Bullets ili pamasana panga, Chitipa sichikubwera chikoli. Kubereka masipana kuti Kuikirana masipana. Kuti ukhangati Kwavuta. Ikuopseza ndi Ikuopseza ndiyaku. Sono kuno inenso ndi win letu, sono wina akhangati akuthandizira. Sitikunena kuti sadachite bwino, chifukwa ife sitinabwere pano kudzaweruza, koma oyimbira, gwirani ntchito yabwino, chifukwa inuyo mukalakwitsa, opatsidwa zilango amakhala ma official wa adejongo. Musadzapetenso ground zimene munachita ground. Patu mukati mafaini sabata ino. Nditembekeze kuti mafaini achulukaso. Innocent, patu mukati mafaini sabata ino. Atu. Yeah, atuluka fo amene amayankhula Peter kuti football is a game of emotions, yes, komano mwinanso pali zinthu zina zimene azizipanga control. Utha kuona pa video paja tinaona ndithu even omuthandizira mphunzitsi Kwangwira omuthandizira kuti, chimodzi, omuthandizira zimene chasi zimene kuti zichitika m'masewera mpira. Andikhupe kuti malefu ngati akulakwisa, pali njira zambiri mwina zimene anthu adindo kapena ma officials atha kusatira kuti And mpira let usinthe. these officials act now, chifukwa ku referee kuso amaoneka ngati kuti amatenga nthawi kwambiri. 3 months. Peter, zimene zimachitika kunja kuja kumakhala osapota, ngati akumona coach akulimbana ndi ref, zimene chija zimapasanso kuti I think china ichi chalakwika, ndi aja amayamba kugenda. So tikali Masapota chamapeza advantage ta ngati Bwana, Kwambiri. ngati bwana, Kwambiri. bwana, Ngati ngati bwana VIP, akubwera. Kukapanga uche ndi Tiye. tiye Ifeso tonse. tiye. Ten tons, yetu. Zimakhala ngati kuti ukupanga incite violence kuchokera kwa anthu ena kuti zinthu ziwawa zichitike, pamene ma sponsors TNM safuna ziwawa, FAM sifuna ziwawa, SULOM imadana ndi ziwawa. Ndiye kukhala ngati kuti iweyo ukuyatsa moto wa petulo. Unapanga follow my preparations za Malawi Queens? Iye tawapanga follow. Ahead of World Cup. Tawapanga follow. Sungwana alowa, akuyesetsa kuperekapo mtima, komano Next Friday tizambira pamene. Tiyambira pamenepa kuti tsono zikuonetsa motani, chifukwa achamba kale ambiri sanapange join camp. Komano Friday tikhala ndi nthawi, chifukwa nthawi apa yatithira kalekale, yoti tizawapatse omvera komanso amene akuonera program imene ya Sports Arena tsatanetsatane wa nkhani imene. Ndikufuna ndikuthokoze kwambiri Innocent poti joina mu Sports Arena ya lero. Zikomo kwambiri, Tenji. Peter Forte, tabwera tigwirenso ntchito limodzi. Basi, imene zinali tipadzani yetu. Ndithokoze kwambiri Francis amene anali pamakina kuongolera kuti ife tioneke monga mmene tikuonekeramo. Zateremu tafika pa mtsiriziro penipene wa programu yathu yalero ya Sports Arena. Nali ndi Peter Forte komanso Innocent Limbani amene timaonekera nkhani zimene tinali nazo mpulogalamu yathu yalero. Ine ndi Williams Gondwa. Pitirizani kuonera kanema wa Times. Mwakoma nonse.